zero visibility taglawlaw ti Queen of Peace High School of Kanan Incorporated iti Kanan Lapas Kalpasan ano yuswa ti fogging activity iti pagadalan. Inisyatibo daytoy ti LGU, babaen iti RHU, tapno malapdan ti panagraira ti dengue virus ngagtaod iti lamok. Apaman nga imalas 4 ti malem, ken nakapanawen lagi ti learners narugyanan ti panagspray ti insecticides wenno fogging. In-instruct ni principal mi nga at 4 o'clock aming nga ubing mapagawid ta umay ti RHU fogging kunada ma'am. Inside ti classrooms ma'am, different offices ni kan ito'y aglawlaw ti eskwela ma'am inraman da pa ita likod ti simbaan aglalo ta dito'y eskwela mi ket puon ti bantay ken adu iti kayo. Adaan 428 learners ken 16 ti teaching ken non-teaching personnel ti pagadalan. Ken nagpapan iti agdama, awan pa iti ni-report a dengue case ti pagadalan. Gapunta ti dagiti students mi ma'am ket nagapumot laang iti agsasabali nga bayo. Adapay ti Danglas, Dolores ken dito'y Lapas nga nagapuan dagiti ubing mi. Agyamyamang kami nga taga Queen of Peace ma'am ta kuwa imay da kinastoy daytoy eskwela mi kinwada ti fogging. Kagiddan ti maudingal daw ti panangrambak ti nutrition month inyusuat pa ti pagadalan ti panag-general cleaning. Maibasar iti record ti Provincial Health Office, 4% ti nagpangatuan ti dengue case iti probinsya, no maidasig iti napalabas atawen. 495 ti kaso manipod bulan ti Enero, agpapan itagdama. Idinto 477 met iti napalabas. 75 iti ili ti Bukay, 67 ti Pilar, 52 ti Bangged, ken 37 ti Lagangilang. Siyempre pinagtutudon, umadumot ti breeding sites, umadumot ti lamok. So di Jenny ti may nga reason. Ken iti ili ti Lapas, 49 ti recorded case, ken kaadwan kadagitoy, ket adda iti babaen ti school children ti age bracket da. Increasing namin ti cases, kaya kayat dang vector control. Ket may nga napili da nga agfaging dan tapno once and for all. Awan met report nga outbreak iti ili. May samet nga ubing ngagtawen itupat manipod sa lapadan ti pimusay seknen ti kaso a dengue. Nainget nga palpalagip iti PHO ti kanayon a panagdalos tapno malapdan ti panagado ti lamok. Jessica Boreta, Balitang Solid North.